lea. Pese. Malo faafetai. Malo faafetai. O ituaso faapenei, tatou te muamua ai i le Atua. Ona ou faapea lea, Vivii atu ia outou i le Alii, aua e lelei o ia, aua e faavavau lava lona alofa. Lona alofa lea ua taitai manuia mai ai le soifua i lena itu o le aiga. Ia ae tainane foi o lenei itu e faapea foi le tapuaiga ia Faleata. Ae ou te le i laasia le tai loloto, ae ou te le i asaina foi le tai. Ae ao lava ina ou matua muamua ona ou faapoipoi lilia faalofi saotupu nai le malae, ma ou faatulou atu i le lagi ma le lagi ma le lagi ma le lagi, tulou. Tulou ia le tuua o le Malo. Le tauua o le Malo, le afio o le Taulagi, ae a le Maopu, faapea foi alo o Vaafusaga ma uso. A o se taatiu matagi togaina lava lea aua le usuia le fono ia Salemuliaga. Te talofa, talofa i lenei taeao. Tatou te le fesiligia le finagalo o le Atua. Leaga o le maa e togi faatoa o le tao e velo le magigoa. Leai a se o tatou e failoto. Leaga o le Atua na foai mai tatou, o ia foi na te toe amia taitoatasi i tatou. A faatausisila i le atu i sasae, ona fai ifo lea o le siutauloa i gagafo, ae matau i le tapuloa. Ou te le toe tala i utumau pe ou te toe laasia filifili o le vaosa. Ae manatu lava o lenei taeao ma le tatou fesilafaiga. Talofa e! Talofa e i le mafutaga a Iliganoa ma Falesui. Le mafutaga ua tatala le oti, pei lava ona ou fai atu, e leai lava se failoto. Ke faamalulu atu i lena itu o le aiga. A la sa outou maitau i le taeao lenei, ua tau tuaupega lo matou savalivali mai. Afio mai, aiga Sa Amituanai ma le gafa o Safune ma Taulauniu. Sa matou talitali lava lupe faalele o lenei aiga. Ae ua ou manatu lava, se ua alofa atu. Ua ou alofa atu. Na ou faapea lea i le taeao lenei, o aso upu aso nei, ae le mafai, le mafai ona umi sau faamatalaga. Ua alofa atu. Mai lava le taimi na tuua ai le Malo ia Falesui lea, ia o le itu lea e mafua ai ona ou faamalulu atu i lena itu o le aiga. A o le a sau tou matau i sau tala ma sau upu e avatu i le taeao lenei, e pei lava ona ou faamalulu atu i le taeao lenei, ua maualuga lava lenei aiga. Mafua i se a? Tapuaiga lea a Faleata. I le taeao la lenei, ne i umi lava sau tala ma sau upu, ae le tuā. Pei lava ona ou fai atu, fia umi sau tala ma sau upu, ae fua i lau tapenaga. Le a se tamaoaiga ua ou oo mai ma au, se tauaiga ia faitau ane ai, leaga e faigata i le goa lea. O le sa tausi alii i le tama lea. Ua faapea lea o sau faamatalaga, o lena ua tea atu le laulaau, a o le ie lea, molimoli atu ai la matou faiteu. Ia, molimoli atu ai le teutusi lea. Ona faapea lea, faamalulu atu i lena itu o le tatou aiga. E pei ona ou fai atu o lenei aiga e i ai foi taulaga ola. Tatou te muamua i le Atua. O le taitai lea o le sauniga, o lana tofa lea. Se i tatou o lava se i faatea mea tau le lagi, tatou agai mai ai loa lea i mea a le lalolagi. O le tofa lea a le taitai o le sauniga. Molimoli atu i lana teutusi lea. Na ou maua tala, e toalua le au ositaulaga a lenei aiga. Ia, o le isi lea faifeau, folafola le talalelei, o lana tofa lea. Ia, molimoli atu i lana teutusi lea. O le tofa lea a le isi faifeau, susuga i le faafeagaiga, o lo o folafola i le talalelei. Faamalulu atu pei ona ta fai atu, ua le tuua le lelei ae avatu ni masei. Le a se mea ua matou maua, se taua ina ia faitau ane ai, pe soo lou titi pe le au lou pale, faitau ane ai. Momoli atu i le teutusi lea. E faamalulu atu i lena itu o le tatou aiga, pei ona ou fai atu, o lenei vaitau o le vaitau o le faigata. A o upu foi a le atunuu, e sui lava faiga ae tumau faavae. O le tofa lea a le aiga ua matou faatupeina, $1,000. Ia mavaega. Masalo o na e silafia lelei e lena itu, matou te manino foi ma matou malamalama. O le malaga a Falesui, o se malaga e le toe foi mai. O matou tapenaina, o le ie lea e mavae ai i le gagoa ma Falesui. O se tupe o mavae o moli lea. Ai pala le isi ie na soo ai. Faamagaloga. E muamua ona faamalulu i lena itu o le tatou aiga. Ou te talitonu lava sa i ai masei o Iligagoa i le la va nofo ai ma Falesui. Ae talitonu foi lou tagata, o mea tau faamagaloga, o le va o le tagata ma le Atua. Tatou te le faamagaloina agasala. Ona o le Atua na te sisila mai, o a ni faaletonu o sala, po o Iligagoa, o la matou tatalo, talitonu foi na tou te tatalo, le Atua pulepule tetele, o le Atua na te faamagaloina agasala a Sala po o Iligagoa i le la va nofo ai ma Falesui. O sa matou tala lea, na matou faapea lea. Ia, e talitonu lava le faamoemoe o lenei aiga, o Iligagoa ua leva lava ona matou valavala, matou te le i toe feiloai foi, a ua matou taumafai lava. O le a lava se lalaga ua matou maua, aami atu ai si o matou afafine. A maea ane lava le faalavelave, matou te foi nei lava ma si o matou afafine. E pei lava ona ou fai atu, ia ou te talitonu foi o lena e i ina, o lea foi e i inei. Ia, ona ou talitonu lea ma ou faapea, ou te talitonu foi o lenei aso, ia ua outou manino ma matou malamalama. O le a se seleni ua matou tapenaina, avagalima i ai se tofa ma se faautautaga. Ona o le 6,000 le seleni lea ua matou taumafai mai i ai. E pei lava ona ou fai atu, ia, mata o maasiasia e le o mea na. A tatou matau foi i lenei vaitau ma aso nei, ua le o toe tutusa lava. Ae ua taumafai lava i se mea e gata ai le mafai. Ia o le ala lea e mafua ai se faamatalaga i lenei vaega o le aso. Ia ou te talitonu foi i le faamoemoe ma le aso, ia lea ua ou vaai atu o lea ua tulai mai lou toto, ona ou faapea lea, o lou lafo lea. Susuga le alii Faamasino po o le fetalaiga ia Koi. Faafetai. Ia faaleoleo le ia. O lou tualafo lea. O lou lafo tagoa lea. Mai se 300. Lau susuga i le Faamasino, e faamalulu atu. Ou te le o maua lelei, ae faamalulu atu, o lea ou te matau atu, o na foi e i ai lou auvaa. 300. Tuu atu i ou aao. Faasoasoa aua lou auvaa aua lenei aso. Ona matou faapea lea, alofa mai le Atua i lenei aso. O la matou faamatalaga, ia uli ma sao le aso lenei aua le tuua o le Malo ia Falesui. O sa matou tala lea, manuia lenei aso ma le faamoemoe. Sao. Ia. Masalo lea ua i fanua le faatamasoaliiga a lau faautaga. Faafetai. Leaga e alafalafa tuga o oe foi o pauo. Faafetai. Ma faapea lea o le tala a Toi. Ia, Toi. O paia o maota e fia, o le na afifio mai ai ma tala mai aao le a taalolo. Leaga o le usugafono a Falesui, o le usuia foi lea o le fono leaga e faigata le tausaili le afioga ia Iligagoa. Ona faapea lea, o le aganuu ma le agaifanua a Samoa ae fetalai ou te faalogologo. O lona uiga e leai se lauga a Toi. Ae leaga o upu a le atunuu o le fanua ma le tapuafanua, eleele nei o le mataia. O le mataia o le isi tapaau o Faleata, lea tou te tuvae i ai vaeane vaiala o le mea e susu ai le tama a le fale. Ona faapea lea, o le paia maualuga o Savelu ma faavaivai o manu ma maota e fia afifio ai aiga Sa Amituanai, aemaise foi o le Tagaloa o le alii o le nuu, aemaise le gafa e alaalatai ai Safune ma Taulauniu o le faleupolu tofia, le toe oo i ai se tala a Toi. O lea foi ua e fetalai aua tulaga o le faamoemoe, aua le tuua o le Malo ma le usuia o le Fono i le paia o le taulagi. alo o Vaafusuaga ma Sua, o le Maopu o le Kaulagi, ae le gata i lea Usoalii, a o le Usuia o le Fono i le Falefitu aemaise foi o Salemuliaga, o lea ua e fetalai i ai, taua lena. Ae pei ona ou fai atu, o le tuua foi lea o le Malo, leaga o feoi ia e alaala atu, feoi o le mataia i totonu o Faleata, vaeane le foiala o Vaitele, na e alaalatai mai le tapuaiga. Ia Faleata ona faapea lea, ta o i lena, ua faafaigofie se leo o Toi. Pau lava lea o le mea e oo i ai le matou tala. Tasi lea o Toga e igoa ai le atunuu lenei, o le falavasa, o le failatu matafaga, o Toga uma le Tagaloa, fai mai e tasi lena Toga na sosoo ai Tumua ma Pule. E le toe oo i ai se tala a Toi, e iloga Samoa, lea ua tatala. Aisea? Tou manatu ia Iliganoa ma le mafutaga ma Falesui, ia ona faapea lea, sau laia, na ua e fetalai, leai se matou lauga. O lau faaaloalo, o le ie o auafa lea ua tatala, ia, ia alofa le Atua. O le lafo ma le moegalafo ua tatala, ua silafia e le Atua le tatou fesilafaiga mea nei o paolo, o tulaga uma o le seleni paia ma tulaga ua e maau ma masui i ai, e lolou mai e le Atua lona lagi. O a mea ua faagaogao faatutumu e le Atua, faapea lea, upu a le atunuu e fai o le faiva o pule a o le faiva o faaaloalo. O le a matou taumafai atu. O le a se mea o le a oo i ai ona tatou o lea e fai le lotu o Falesui, a uma ona tou o lea i Savaii. Ia, ae o le a faatea atu i le taimi lenei, e le faapea ua tutuli outou. Ia, ae se i amata atu faapea le matou tala. O Laufaiteu ma le laulaau o tulaga masani o le aganuu ma le agaifanua, e ui lava ua e silasila mai, e faigofie lava ona tapu a le Ekalesia ma le matou nonofo ai ma le faifeau lea, aemaise foi o le faletua ma le tausiga o le galuega la e tapuai mai maota e fia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, ae le gata i le Faatui ma Auvaa o Tootoo, Tama le Manuatele, o i ina lea e galulue ai ia faifeau lea ma lona faletua. Ia, sau laia, o le a taumafai atu. O le Faiteu, ia, o le suakaute lea aua le Faiteu. Ave le teu Faatupe uma atu mea ia ona o tulaga o tapu i le aganuu ma le agaifanua, aemaise foi ia o tulaga o lo o taoto ai le Ekalesia. O le faatamalii lea aua lo outou faiteu. Ia, se i muamua lau tala, le auafa lea na, lea na tatala, ua e fetalai mai Sao, tou te o lava nei ma ave ia ia iliganoa vaeane ia le faletua po o le tausi ia Sala, ia ua ta leai atu. O mea na na fai i aso ia i le isi 100 tausaga i aso ia. O le taimi nei o le aganuu ma le agaifanua, mukia le ala, o Sala o le isi tagata o le aiga o Mataia, o Sala o le isi tagata o le aiga i o i Saipipi. Na ua e silafia, o le mea lea, ia, e le toe avea, e le toe i ai se aganuu faapena o le omai ma ave ia tagata o aiga, ia la ave la a o ai e faia matou mea ia. O le toga lea na aumai, tala le toga. Ia, na, vaai, na, pei e sao le tala a le isi toeaina, na faafomu lava ae le fomu, a. Ia, tala faalelei le ie. Toe foi atu le toga lea na igoa ai i mea ia. Le ie lena o le amiga malie sao, o le a le oo lava i ai se tala a Toi. Ia, o le a faapea, o le faatamalii, ia, aua lo outou afio mai ma le tala mai o aao, ia, lea o le a taumafai atu o le suakaute lea, lea ua tuu uma i totonu o le teutusi lea ia tulaga o le faamoemoe. Ia, o le tofa lea a lo outou aiga, lea ua i totonu o le teutusi. Mai se 500 e fai le lafo ai. O lo outou faaoso lea, lea ua i totonu o le teutusi, le $1,000 lea. Lima. Ia, o lo outou pasese e $4,000. Tala le ie lea e pito mai, lea le kenge lea. Lea nofo oe i lalo. Nofo oe i lalo. Sao, e ke kauo, vaage le afio mai ma le tala mai o ao, e ke sao, o le mea lea, o le tofa lea a le kauo. 500 lana lafo. A o le lafo lea o Sao e 500 kālā. Ia, sau laia ua uma upu a Koi. Faafaigofie lava sa matou tala, o isi mea ua totoe o lau faaaloalo, ia, palalau mai laia e fesoasoani aua le faamoemoe. A o le a tatou malaga i le lotu, ia o le matou tatalo. Aua ne i taatiu pea matagi togaina. Ia, gasolosolo ao ma taape papa le paia o Aiga Sa Mutuanai ma le alii o le nuu, aua le susu o le Tagaloa ma le Gafa. Maua le lauga a Safune ma Taulauniu, aemaise foi o le tulafale alii aua Fiu ma outou Sao, ia, ma faleupolu uma o Safune ma Taulauniu. A liliu mai i lea itu o le malu, ia, ia manuia tele le faafeagaiga tau i le lagi o lupe faalele a aiga lea susu atu, le taitai o le Ekalesia Worship Centre i le motu i Salaia, aemaise foi o le manua tele. Faapea lea, ia agalelei le Atua o mea uma ua faia, ia, ia fai ma viiga o le Atua ae tumau le tatou faatauvaa. Ia, o le matou tala lea ia manuteleina. Manuia lafo, manuia se 200. O lafo ia, ia, o Safune ma Taulauniu. Ia, faalava le tootoo o Koi, ia manuia le tatou taeao na liugalua. Ia maua se nofoaga o falesui le le lagi ona matou faapea lea. Fe tālā le. Tatou te faamavae ai. Faafetai. A o lau faaaloalo, ia, talitonu lava le faamoemoe lea o lea ua maualuga le aso. Ia foi silasila le tapuaiga a Faleapu, malo faafetai, ona matou faapea lea, ia umi se tala. Ae alofa atu o lea foi faagasolo le polokalame le aso. Ia, o le ala lea, ae o talitonu faamoemoe o le a auai le aiga nei i le aso mo le sauniga o le tui. O se matou tala lea, ia manuia lenei aso ma le faamoemoe. Na tasi le vagana fetalai sao, o le a tatou agai aua ia toe sauniga. Ia. Oi, faauiga lea o Ia. Faafetai. Fakela, fakela.